The Chin Family video rak thlir rak zoh ṭheutu nan zaten cibai le kum 30 hnu ih vanzam tla besia bik thlennak hmun Nepal ah thi le hriamtuar an tam zet ih ram pumhuap in an riah a sia zet. Mizan January ni 15 zarhpi ni ah khan Nepal ram ih khuapi bik Kathmandu khuapi ihsin khuapi bik pahnihnak Pokhara khuapi lam ih zamsuak passenger minung 72 phur vanzam ATR 72 cu vanzam tualrawn a thlen hlan deuh tiah a cang sual pang ih a tlak puak thu Nepal thuneitu CAAN in an rel. Vanzam sung ih to passenger minung 72 lakah mithi ruang 68 an hmuh thu theih a si ih, cuih mithi ruang lakah ramdangmi pawl khal an um hnuaihni. Passenger mi 72 lakah ramdangmi 15 an tel ih, Nepal mi 53 an tel. Ramdangmi pawl cu India rammi panga, Russia mi pali, Irish mi pakhat, South Korea mi pahnih, Argentina mi pakhat le France rammi pakhat an si. Mithi 68 lakah vanzam hnaṭuanmi pali an tel ih, midang cu mipa 37 le nunau 25, nauhak pathum le suakpek naute pathum an si, tiah Nepal thuneitu CAAN in media hnenah an sim. The Guardian thuthang ih tarlan dan ahcun vanzam cu a tlak hlan deuhte zinglam nazi 10 le minit 50 ah airport control tu pawl thawn netabik hrang pehtlaih awknak an nei ta. Vanzam cu zinglam nazi 10 le minit 30 ihsin a zamsuak ih traffic control tu pawl thawn an biak awk hnu minit rei lo tiah Seti Gandaki tiva kiang ih a tlak thu theih a si. Pokhara Airport ih thureltu Anup Joshi cun vanzam cu fit 12,500 ih sang ih zam a si. Nikhua khal a ṭha zet ko, ziang ruang ih cang sual ka thei thiam lo, tiin a rel. Vanzam lam zingzoi thiamtu pawl cun ATR 72 vanzam cu kum 15 ih upa zo a si. Vanzam cet sung an hmanmi pawl an hlun tuk zo, tiin thu an suah. Hi vanzam a tlak hlanah video sung ih kan hmuh vekin vanzam sung ih to passenger pawl ih rak zukmi video khal social media lamah a karh cak zet. Video clip sung khalah awn ding zet theih a si. Vanzam a tlak le veten Nepal Prime Minister Pushpa Kamal khal cun poimawh meeting a tuah lohli ci ih a thinlung takte ih a riahsiatpi thu mipi theihternak a nei. Hi vansiat thil thu ruangah tuini tlawngkai ni khat cu ram pumhuap riahsiat ni tiah public holiday si dingin a phuang ih vanzam a tlaknak san zingzoitu ding committee a din thu khal a phuang cih. India Prime Minister Narendra Modi, Russia President Putin le Australia cozah lam khalin an riahsiatpi thu an tarlang. Nepal ram ah hin vanzam tla theih ding a tam zet thlang. Record an tuah dan vek a si cun 1946 ihsin Nepal ram ah voi 42 vanzam a tla puak zo. Kan dungkum 2022 May thla ah khan mi 22 phur Tara vanzam a tla puak ih an zaten an thi thluh. Kum li liam zo khalah Bangladesh ihsin Kathmandu khuapi ih zam vanzam khal a tla puak ih mi 51 an thi zo. Tuiṭum vanzam tla ahcun a nungdam thei mi pali an um nain besia zet ih hriam an tuar ruangah an dam khuasuak ding le ding lo thu khal a rel a theih hrih lo, tiah BBC in a tarlang.